list Bintang Timur Indigo. Pada kesempatan hari ini saya diundang kembali ya oleh salah satu warga ya yang beralamatkan di desa Kotoharjo, Kecamatan Probolinggo, Lampung Timur. Menurut beliau ini, beliau selalu mengalami hal-hal yang mistis di lokasi lingkungannya ya, atau depan rumahnya. Kemungkinan ya dari sebuah pohon ini ya, saya tidak tahu pohon apa ini, tapi untuk lebih jelasnya lagi tentu saya akan menemui sosok bapak atau orang yang saya maksud tadi. Ayo, saya belepotan. Ya sahabat-sahabatku, inilah rumah yang saya maksud. Ternyata rumah ini ya banyak sekali pohon bunga-bunga hias ya. Di sini saya akan bertanya kepada bapak si pemilik tanaman hias ini. Assalamualaikum Pak. Apa ya, bagus sekali bunga-bunganya ya. Bapak yang saya maksud, Bapak siapa namanya? Pak Karyono. Nah, Pak Karyono ini sahabat-sahabat yang meminta saya atau mengundang saya ke tempat tinggal beliau ini. Selain saya juga ya suka sekali dengan tanaman-tanaman hias ya Pak. Bapak usaha tanaman hias ini ya, bunga-bunga hias ini juga ya Pak ya. Nah di sini Pak, karena Bapak kan meminta saya atau mengundang saya untuk datang ke rumah Bapak. Ini ada apa Pak? Katanya Bapak ada sesuatu yang ingin disampaikan kepada saya tentang permasalahan yang berhubungan dengan dunia lain. Ada apa Pak? Coba ceritakan. Nah, saya itu ya kadang-kadang kalau nongkrong di depan pintu ini, kalau enggak di balkon jamu itu bertiga, ya. Itu di pohon kecapi ini kadang-kadang ada suara gitu. Oh, itu ya Pak? Ya. Pohon itu yang besar itu ya? Besar itu. Ya. Ya. Itu kalau sudah ketek, ya itu terbang kelihatan seperti anak bayi umur 3 bulan. Yang buat terbang itu bukan nggak ada sayap, cuma kayak sikut ini, tangan ini, nekuk ini. Gitu. Ya. Itu Bapak sendiri yang melihat ya Pak ya? Iya, Pak. Sendiri yang lihat udah 3 kali. Ya, waktu saya mau masuk ke lokasi ini juga ya Pak, saya sudah merasakan ya ada tarikan energi dari kita kesat mata. Mungkin yang penunggu dari pohon apa Pak itu namanya kecapi ya, yang Bapak maksud tadi sosoknya memang seperti itu. Tapi saya merasakan juga Pak ada energi yang lebih kuat lagi arah sebelah sana Pak. Itu apa Pak? Irigasi ya Pak? Irigasi, ya. Oh ya. Irigasi air. Ya saya di sini akan mencoba ya Pak, akan mencoba menyusuri lokasi yang saya maksud, dan juga saya akan mencoba Pak, untuk mengetahui sebenarnya sosok apa itu dan tinggalnya sosok itu ada di mana. Bukan saya bermaksud untuk menentang juga ya Pak, karena Bapak sudah meminta dan mengundang saya ke sini, ya saya akan memenuhi undangan Bapak ya Pak. Mungkin kita penasaran ya Pak, sama-sama penasaran. Ya sahabat-sahabatku, di sini saya memenuhi undangan dari Bapak siapa tadi? Pak Karyono untuk mendeteksi
lokasi yang ada di depan rumahnya yang menurut beliau udah 3 hari ini 3 malam ya Pak berturut-turut beliau ini mengalami hal-hal yang aneh di halaman rumahnya. Yuk ikuti saya Pak, izinkan saya untuk ke lokasi ya Pak. Assalamualaikum. Pohon yang dimaksud ya, yang dimaksud apa namanya tadi pohon kecapi ya. Tapi ya Tapi saya akan mencari titik dari apa ya yang lebih energinya lebih kuat lagi. Sahabatku, lokasinya seperti ini ya. Ini adalah sebuah perkebunan karet. Ya, di sana kan ada pohon tuh, pohon lebih besar lagi. pohon ingat Lihat ya. ya. Saya melihat sudah mulai mencium bau hanyir. Pohon ringas ini biasanya ya suka sekali ditempati sosok semacam sosok Gundurwo. Saya mencium bau hanyir ya di lokasi ini. Sosoknya nggak mau keluar. Sosok itu ada di sini ya, sahabat-sahabat. Tapi entah kenapa sosok itu nggak mau keluar. Assalamualaikum ya Ridul Qaib hadir. Hadir. Saya akan mencoba secara kebatinan ya untuk menembus atau komunikasi dengan sosok yang ada di sini.
sahabat-sahabatku, sahabat-sahabatku, yang dimaksud oleh Pak Taryono tadi ya, tentang sosoknya seperti kelelawar, itu bukan satu Pak. Oh iya, Jadi bukan satu. ada 3 sosoknya yang menempati ini, dan juga ada yang di sana Kak. Tapi di sini juga ada sosok genderuwo. Mungkin karena siang hari mereka tidak muncul ya Pak ya, tapi saya bisa menembus mereka. Jadi di sini ada sosok 3 ya, yang sosoknya seperti kelelawar itu. Yang satu genderuwo di sini, dan yang satu ya kelelawarnya ada di sana. Di sini ada 2 Pak. Tuh, Bapak, Jadi ya. satu pohon ini Bu ya, ini Ya. ada 2. Dan di sana 1. Ya. Nah, Bapak. Jadi di sini 2, di sana 1 ya. Karena kalau habis maghrib dia keluar. Habis maghrib keluar. Iya. Oh, ya. Maghrib lah. Keluar ya. Ya, makanya ini tadi dia maaf sosok itu tidak mau muncul, Nah, untuk kesimpulannya ya kamera. Kesimpulannya gimana? Kesimpulannya gimana ini? Ya kesimpulannya intinya memang kita harus meningkatkan ketakwaan kita aja Pak ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun di depan rumah kita ini ada penunggu sosok-sosok seperti itu, kita tetap waspada ya Pak ya, karena kita tidak tahu apa maksud dari sosok-sosok itu sering keluar pada saat maghrib, habis maghrib, dan mengeluarkan suara-suara ya. Intinya ya kita harus meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, saya tadi mual di situ tuh, tapi saya bisa menahan ya rasa mual itu. Bau hanyir yang saya cium. Ini lokasinya seperti ini juga ya. Ini kebun karet ya Pak? Kebun karet ya. Kebun karet ya. Intinya memang kita harus tetap berhati-hati ya Pak kalau di lokasi seperti ini. Semenjak ada kebun karet besar ini barusan ada. Oh gitu ya. Tempatin. Artinya nggak ada sama sekali. Ya seperti itu ya Pak ya. Nah, penjelasannya ya intinya kita memang harus tetap meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tidak mengganggu ya sosok seperti itu ya, kita jangan sebagai manusia kita adalah makhluk yang paling sempurna ya, diciptakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi selama ini tidak ada gangguan Pak, tidak melawan ya. Cuman liatin aja. Cuma melihatin sosoknya aja ya, tidak mengganggu ya. Kalau tidak mengganggu ya alhamdulillah ya Pak ya, kita ya saling menghargai saja bahwa makhluk itu juga adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sesak juga nih. Sebenarnya saya nahan energi yang ada di lokasi ini ya. Ya sahabat-sahabatku, intinya saya di sini hanya mendeteksi ya lokasi ini ya atas permintaan dari Bapak Taryono ini untuk meminta kepada saya melihat lokasi ini. Sebenarnya sosok itu bermaksud mau apa dan tujuannya juga mau apa ya. Aduh, saya ini belepotan juga ya. Ya intinya seperti itu sahabat-sahabatku. Saya hanya di sini hanya membantu Bapak Taryono ya untuk mendeteksi lokasi ini ya, bukan bermaksud mau apa-apa. Mudah-mudahan ya Pak, intinya bisa bermanfaat lah untuk Bapak dan juga untuk semuanya ya. Kita memang harus tetap berhati-hati, di lokasi seperti ini. Habis maghrib kelihatan ya Pak ya. Ya sahabat-sahabatku, sosok itu katanya Bapak Taryono kalau habis maghrib kelihatan. Ya cukup di sini dulu pendeteksian saya di lokasi ini. Semoga
setelah ini ya Pak ya, Bapak lebih paham dan mengerti apa yang saya katakan tadi. Kita harus bisa berhati-hati di sini ya. Kita hanya meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat, terima kasih ya selalu yang selalu mendukung Bapak pendidik saya ini. Di sini saya bersyukur ya bisa bertemu dengan Bapak Haryono, memenuhi undangan beliau yang meminta saya untuk mendeteksi lokasi ini. Dan sudah saya jalankan ya Pak ya. Iya, Ya. dan saya juga berterima kasih Iya. kedatangan bisa memenuhi undangan saya, cuman dianggurin. Oh, nggak apa-apa Pak, saya sudah bisa bantu Bapak aja. Saya juga sangat bersyukur ya Pak, dan juga berterima kasih kepada Bapak. Kita sebagai manusia memang kita harus saling tolong menolong ya Pak ya. Ya. Udah cukup Pak? Ya sahabat-sahabatku, cukup di sini saja pendeteksian saya di lokasi ini. Semoga bisa bermanfaat untuk semuanya. Dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.